Tiririri. Never. Hallelujah. Abana banesoma bokongu. Abana banesoma bokongu. Okay. Abana baneni nuchinguruchiane. Bana baneni nuchinguruchiane. Kaki mapema. Abana baitu onye na masomo. Onye na masomo ngobatore mapema. Ngoba meritore mapema muamera muachikoba. Mapema njerendete yense nenzenzi koko tomukuru wesukuru omoiboli ngwetikande anyways omoiboli nakoire sukuru tata tadi abana bane gaki abana bane mami abana bane soma bokongu muchi konkonya okay bono litukone lya lero ngoena muramatemu gaki abana baitu koromoki abana baitu keliokorete rungeli kware gosoma tata mama keliokorete rungeli kware gosoma tali ugocha ukoenda gari shapima kwara zangu tali okogenda gari omaego so akorengere ringi amatemu abono igarure Yugoslavia arura America esenge njale chikare style frani no never mama never tata koromokia ajegenda gari ikaranza uike buneheli inyaruka bunese bene mapema harafu mama ulike buya gari asome lisuali buya koleki egere goseno chikoba gaki abana baito tabatali please koromoki abana baito motorete rubuzuku gochanga giga harafu gochanga ngabono obwate gosene gaki gosene kibakoro kare wicheba gwereba gwoteba lakini netetembate bya abana baito inchuna machibu amaya igere gosento chikubwenera abaibuli twachandekire abaibuli tokoboka maambia tuagenda chichaime omongi nakoende chaime atabegeti chianga complete gaki omugaka koende chaime atabegeti chianga complete okay ngegero manya kuwaka ndesukuru lakini bona amauchi naro ndate kopata straight nimeshapima tena kwara zangu amauchi naro ya baibuli ngabono iga ngamwana etali koenda kokora matemu ngasiki ngatumu siripazi gaki kai ngamwana tali koenda kuikaranza matemu ngaigoro ya siripazi ejo ngaigoro ya pencil gakio moiboli tabatali please ase kwa muruziri na atambe tata mama ase kwa muruziri na atambe mbaka bona ikire ngana matemo go chiko ikaranza gaki mama echometi koseti yoka gaki mama gaki ekiripu egentokere bakoro gosine ekiripu gaki mama gaki epenziri gaki yoka iga mama minte ekarakari tato minte ekarakari tigango tebiga onye omwana kare isiko live and direct omwana ari isiko we ngare isiko tali ko jokara amatemu yense ngima igobugete mbache koli windi gosomo mwalimu na bwate nanda achiko mwamambi aya ako korulero tigango tebio moiboli naye rero nabukire straight ngonye kore moyo ntogotometi irungu tabatali please naje bieka gwachite irungu liochieri okaleta omwana liboblo okatera gari musamba mwayo ivoiru arafu bono iga omwana abeisiko ngata akora matemu sikupemberezi wara sikusorori mama ke muntoma tingo kwebereri lakini nene nkoboli ngaki omoiboli aje kabisa pi obwata akiri echire kabisa akiri echire piga nga kabisa pi ngomwana ngabono ngatari ko chikokora matemu egurform yaye ne tabogete gaki egurform itaboke yo kaigatu aje nkwari kuri none sindani nyotori riochi kwari kuri none sindani nye bwata ego mwana ramenyoke sukuru mwana ugo tali mwerori tali buna abandi tokoraga igaba konya kwerra nga siendi zule dadi kwa sababu ngo yangu imetoboka omwana ugaye no manyete bya kabisa ne taboka omwana ugo nalemereti kogende sukuru arafu aje bono kabisa pi yani gosona ga abusu kunyuma igo bwata bwatiraga akamuraka kao sindani usiga bya igo mwana aminyoke sukuru kyara mwana retangeti
bono manya gotigo mwana agende kuchi sukuru kare gesogono omwana uri ochi ore nogori toko bango mwana boronge okay epagi yo mwana ngesibu teri gokora kabisa omongina no okorete kwende okorta ngaina iga otenogete gocha somo gaka komote ngasibu teri gokora bono mwana tiga ngangia magocha kwanda amatemo gaki mama nyebwata ncherende yonsi omwana araike sukuru omwana akora matemu ache kogokonya nayo omwana gocha gokonya ri ochieri tarinje sikupemberezi wara sikusorori never hallelujah. Springfield Medical Vision Center nigobono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation naboigo obubwenia kukora bari ensemo y'uburingiro gosera laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso naboigo ensemo ya maini gose dental nigobono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building ground floor Samange Bakiresi number 0745268031 was 0721243247 Springfield Medical and Vision Center Guika Ekwe Obokoreriobia. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange boigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakira chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuke miyomo chobo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakiresi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia ine kwabaire gukorera asenga kintambe
guse nigo kwarwarire na gusalia indibo enyinge. Aha, buno tukwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime. Hypertension no borwere kramanyinga ko gende igure somo be. Walfit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeto ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu churigo busongo iyo range neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakiresi ngwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
sana na ndio mwancho murigirini na boigo omotegerero Getembe FM. Karibu sana irinde tinyara kugendera na muno litukeri gari ya Jumatatu ekirobono aborokiwa abange kegima gusumu baruri igoro bwaborokiwa begrade ya kianda na boigo egrade kiri kya gatano narimo ba chakire kegima gusuba chakira centra ya bene amatemo abo ali yeserikali use Kenya National Examinations Council onkorogo. Murigere naboigo motegerere karibu sana aiga senseme yega kusa sensemo ya gatatu yo morobero yega bwetwani ya Gatembe erinde tinyare gusanga anene muno kiroto kumurikira amatemu ye grade ya gatano narimo grade ya kianda naboigo obare aba form 4 kurinde ase grade ya gatano narimo naboigo ya kianda onkoro batimetinga andake no bwate omwana gusomoroki wakora amatemu litukuri rero abange sana too many children is which is starting the scam today. Waneke usiyise ngenjongo salio. Okay. Abana na bange sana. Bago chaka matemuli tukolia rero. Kenye ngima. Igonje njenda ndatebe naki. Abana abonsipi. Uikamba tebi ngaki. Abana baitu. Kelimu arego soma naki nade moko egwa. Lakini nago tebi alia seneba neba naki. Aba ibuli mbaroro. Nshapima kwa razangu haba ibuli mbaroro okonyora kabisa bisirious pi nga mwana tajeti sukuru nga pensili kabura akirete go nga mwana taenda sukuru nga iso mwana nera agwa kiresi mikoruga ali asaka kamenyete nokuro nga ntomerebeze ngiro mwana sukuru nkobera risiko aye none konda tikware kokora pensili yuka kurende onkorogo utaracha kusomera abayiboli ga tumanyo mancho muri na boigo motegereringa ekiro to kwandira grade keri kia kianda grade kia kianda kikebata matemo manyikanite buna Kenya Junior School Education Assessment KJSEA yobono agokorekana achakire bono lituko eriga rero nigo bono amatemo yo bwate abaroki wabayigango korabare project ngokorabare amaswali alibobonente koiraneri na boigo nkorika bare CSA go singorika bare megano metambe sana na boigo ekiro to kwandira grade keri kia gatano narimo inyoranga onkorogo grade kia kianda eyiga nere ntunda intangane kigima to twarire amatemo ayu gose abana bo bali aboroki wabatangane kigima asie umurobelio OCBC ose CBE system yenya na bwo bali bachagete bari grade kya gatatu kurende bono baikire grade ya kianda barachigoswa nande gose barachikobe group intangane egochigoswa ase grade ya 10 umwaka gocha na nekiro to kwa grade kya gatano narimo ayegana ya kabere ayakepsia anyarire tari ya kabere Kipsia bakorire ange gatatu esikati kiri ekiagera bali abatangani bali grade ya kianda abande bali grade 8 bali grade 7 ba itira matemo yega igo bono nekero to kwa nomoroberi iga OCBC ege ne system enya ekero to akorite system ya 844 umoroberi iga nigo bwate 26333 bose miake iga miake vere metangani kiras keligia chekecha alito kwa ECDE miaka 5 no mo ase area primary gose aria manyekana tena primary school na boigo to kwane miaka 3 junior school miaka 3 senior school na boigo miaka 3 ekraba so college chi school cho bubundi gose ACH university igo mancho murigereri na boigo omotegereri na mangi agenderete ase vituo au gose tarachi kwande vituo mama noroja abana baiga bago chiko cha kibono moroberio yo ocho moya oyo bakuruka CBC CBE gose esikati kiri aba bono iga mondo kabuna na ondo getekere na aliko chikokora stana tisigisi sigisi uma etenero na akakurire straight mapema nero na akurire mwaka kale mama ningotebi tu kumanya konya no mama minuto ranyuomu konya no mama minuto ramanya none sukuru okay bono engakiyo na nje nkaondoka sana ninje ngete gose lakini nilipasa away mapema ngaita mapema na aye gakio mwana ntete motebyo mwana uri orande iganza chinde abana mbaro maite CBC abegetereti ategererete okay ndago tebi ngaki
to baise gukumia egentekera nenkelinga ki kilikuwa reko somi kunane na kige gochaga buko bori swali kwairaniria tari magana ekero nkorogo gendete gukwanira yo amatemo ase raundi igo sasinga kiga iri kwana kibuna amatemo gose oboibi na bwo bokorekano bwa nyare gutuguterware ase amatemo yo mwako yiga nigo amatemo yo kubekwa ase chi container akubekwa ase chi sub county gose chi container chigosie kwa cyanyara kwigura chinse cha mambi anamono matemo ari ya junior school na boigo ari akipsea grade ya 5 na limo nigo akuigura chinse 12 cha mambi amanya koirwa ase chiskuru ase mambieri gose asikira emambi eri yeri tuko ria matemu na boigo akero tutarachikurigereria ayande aye skuru ya secondary ndochenga omuthuri kito Fatgad Gisemba kurase county ya Nyamira kurase rugongo rwa Nyamira South ni gobono anyarire gutarira chinsemo chiria amatemo yarenge kuigorerwa amatemo akipse na boigo ari akejisea ari ayonyara kuigurwa no mo county commissioner abo county ya Nyamira omoske Erastus Mbui oyubono naboigo ntobate omo director abo chisemi oyonyara wikira nase chinsemecho o manyakanete buna Joshua Kaga naboigo omo DCC Onyamira South Florence Obunga na boigo ntobate ikati yabateneneri au ase wizara yechisemi kurwa ase county ya Nyamira ase bono amatemwa yo anyara koigurwa biyana bwigo koenanwa goche ase borokia abari babonete gotenera amatemwa yo gose ko yaira wika ase chiskuru chiri abonete koiro umurikito Fatgad Gisemba buna ato boera gose buna anyara gotoroka kibichecho chinsa chabono mambi nigo otonyoreyemo asemo turasumuche omonene Onyamira ekero amatemwa amanene abaga kwigurwa rituko rya rero gukwanira container eyo asamatemwa amanene akugachwa amatemwa aria akipsea na baigo amatemwa aria akejisea rwase county ya Nyamira nigo ebituo timia isano na 10 birachi gutumeka ase amatemwa aria akipsea abaigo ebituo ya ebituo chimia inye merongo 55 nigo aboroki bo baria bagokora amatemo aria akejisea amatemo yiga na aboroki bo baria baria ase grade ya kianda nabo bakonyori bagario gukora amatemo yiga akorwa akejisea abaigo asa aboroki wa abo bakipsea bagocha goisara sasa amatemo yiga kurwa se county yiga ya Nyamira nigo bare chiribu 12 chimia 12 na merongo 53 na 5 nomo naboigo aboroki bwa baria ba KJCA abana abo bare ase grade ya kianda bagokora samatemo yiga nigo bare chiribu 15 chimia 2 na kianda kurase punge yiga ya West Mugirango gose manyeka inebuna Nyamira South sub county nigo ebituo emia AM na merongo 24 birachiko babigo tumeka ase amatema yiga ase nkwana ya yevono mambya nigo mu county commissioner we county ya Nyamira Erastus Mbui abaga ko basemia aborkia bonsi abayiga bagucha gutinira amatema yiga bayene kebuna aborokiwa abayiga bagucha gukora amatema yiga ngo chikbare kubekerwa obrendi abayigo usaba abanyakenyoro banyarko bakwenekia nga omorembe naboigo obotwereru nkobore ase aborokiwa abayiga bagokorera amatemwa kuroiga ase county ya Nyamira nkorani ari bageriga goika abase studio irietara ne Fatgad Gisemba na nigo ndachikoba kinko gendera kubamanya arionsi arachikoba gokorekana kurase county yiga ya Nyamira ase chingaki chiamangana maya agetembe TV Mwanzo murigere yono murikito Fatgad Gisemba korwa ase county ya Nyamira buna bono amatemo yo nyarire kwigurwa anamono ase rugongo rwa Nyamira South buna gotebiri buna abateneneri korwa ase county anamono ove wizare yichisem onkorogona ki ekingo segera acha ni turera tani turera iyo kurukwe container nere yiturera nanyaraga iga igese container yo bono tigango tebi gonkorogo ase amatemo yo mwako yiga container chekero chirochega nigo chiko igorero asegete umete kare eya gatokire nga amatemwari kware konyoranga
tare kwa guborendi ubonge mono kusoborendi mbale gotingi gumono lakini aseboniga chinse monchirororo gose asense ya Kenya ngima chi container echo echire 642 okay chi container chiraro 642 chiko gurwa kere mambi asa matemo grade kya 5 na rimo na bugi grade keligia kianda eba kuigora chinse 12 na lie kebuli kelige ko igorwa amatemo arusigu ayana no ase bali bakoira goika chi school okay abasigari abalendeta amatemo tairuka gakoiruka na amatemo agwa kalisas sorry gwicheba taende mutu amatemo yo kubera ase chi container chiri elio gotanga onde bwensi tabasa gwikira amatemo ali chinsa chitaraba abwatu ku chinsa 12 chiakire mambi okay yes igongo onye no mwalimu onye no nde bwensi olio bwente konyora amatemo ya iganya munyaki ase chi skuru chinsa 12 no arali babangete raini barangerego nande gento kyo kuminkeringa onkoroganda kekero gwakoreta amatemo ekwale ko gurisa kara gosena boko gurisa kara oererani gochibosio isakara linde lionsi egencha osiega bwikaine egento kyo kuminkeringa amatemo yaiga ekero to kwana amasakara yaiga boniga kero muntu abwate personalized paper okwegurisa kara libwate elitari yao lisakara libwate index number yao yes index number ya ebwate candidate name na boigo index number enamba eri kwakarikire omete namba nero romanyete nga wikira boni gonkorogo enamba yawe ya matemu no erika nerieri nero ekiombekeri kiane kyose Kenya National Examinations Council lego tumeka kwanyorenge namba yiga ekero lisakara ligocha onye no nkorogo kebacha eri bwate nkorogo kebacha na boigo index number yao okay igeri gocheria ne eliago ata yago chigochare totebe exist goseki igogo chenji koyo ndiri isakara awo ndiri onye no nkorogo onye ko index number 1 onye already sakara awo ndiri index number 1 number G kende yes amasakara yu ekero ako igoro lakini ali a form 4 singencho form 4 manyete ega chi contain chiko igorwa chinsa ensa am saa moja igabona saa ya igoiru aigole tukale kwanza baikaranzete lakini nyolenga barabu ayuba kendete gukora na alibu na bona bali bakora music emirimo eri etali kubwatirania aboroki wa bonsi kurinde kiro togendete gukwanira eiga na kuro ase chinsemo kuro na ndi tukwiranira ase county ya Nyamira ase omurikito Polikapo Kara bono atwargeneti gusanya rego tara na bo gotoretera chibicha chikubwatia ni gotebanga kuro chinsemo kuro sorogongorwa Masaba North sub county nigo amatebonya rero kubwatu kwa asinchira ere engi kirano kigimana boigo enchira ya bene botutuka nubonde bwensi botaiyo gochiase aboroki gose gochiase abateneneri bali bechi skuru anekera bona matemoyega kubwatu kwa gochiase chi center gose bituo 50 mo na bine 64 centers ekera bona aba manager bechi center icho banyale konyora amasakara yo na boigo koyaira agoika ase chi skuru buna chibiche chichira sembeo amatemwali akipsea na boigo akejisea na nigo anyale kubwato ko nabo igo ase grade keri kosase class keri ge komina kabere class gya form 4 ne bali bakora KCSE nigo bono banyale kubwato kerwa umuremo omanyekanete buna home science ko bancho burigere buna Polikapo Kara anyale utubwato kera chipechecho abungura sorgongo rwa Masaba North sub county.
Sine chiwicha chikorwa aserogongo rwa Masaba North sub county otatikonkorwa renda motegereria rete oyorere tio yorere nena ndochire tamabira tategerere aigwete iri ogiria amasakaro kaigari amasakara konya kubuto lakini ni tikango tebio ayo monye ne radio tatengo tonyo kopekete 102.7 igega na matemu akurukwa home science kwa nateba mama home science na ya grade kirasi na rayu gwate bagendete kubarwali ayubono gakubarwa kipsea na boigo KGCA na boigo no gukonyore gose obwana tukonyore omwancho murigirina amate mwari a junior school ayu ye grade gya kianda ga korugo chakira litukuri rero wikachi tariki 5 na mutinyo gocha wako kora paka mutinyo ndi naende rero ne sitariki rengo nkorogo sitariki 27 rero no 27 yes emerongebere na 5 na 5 na 2 bono eba gukora ase igone gekakia matukarenga chiwiki ibere amate mwa junior school remereri mama remereri tata lakini nyarenga junior school aiga nkorogo ometinga ekero kwara guswa secondary ebintu kware inge gokora gose amabori kware inge koiraniria na yakurugwa asomete form 1 baka form 4 lakini kero tokurigirira junior school inse omurobere iga OCBE gose umurobere iga omokia wechi semi ka CBE no metese CPE gose CBC no metese in full CPC gote CPC ni full competence based curriculum okay competence based education yere CBE kero to konera junior school amate mwaege kero barachi ko yokora asika kichi wikibere ni gobono aboroki wabaiga nga 60% gose amate mwaege ba gokora bono agochikomaki gonse ya 60 yani go are out of 60% out of 60 ekiagera emerongebere ni gakorwa ase ari bakorete grade ikiaga 5 na limo ari bakorete grade 6 na robote amax emerongebere ande akarwa ase chikati gose assessments chiga babiri ba okore grade kirya 7 na bo igo 8 igonga ekiro kuri umuroberi o CBE kere step onkorogo Mwancho murigere na bogo motegerere nga kireste po moroke wa ale go sikire kirasi kiriare ngo changira kire sana anemo na kire grade kiri kya gatano na limo guchikoro ngo changira kire sana ase amate mwari ya manene ya serikali nekiro amate boyora chigokora ase igikakie chiwiki ibere wikachitari kisano ne mu motinyo gocha gusa motinyo ko minalimo na bogo tukana mate mwa KGCA aro takwira matuko mange chitariki 27 wika 30 amatukane 27 28 29 abona babwe kanekere na korete umurube KCP na bebe kana KCC tari KBC KCP amatukane nga wakorete amatukane nga wakorete ke ada totally nje na korete umwana na ire tororo straight aya wata grade 6 wakorete grade 6 elika kare that is why my take songo everywhere abanga gerete asa matuka makoro bari gwika class 7 timeti ayo nkorogo ndi wasoete grade 6 lakini tari magana igo kipsea arogara chikoira matukane nga ewike gwikira la mise konyora boroki wabaiga bakorire amatemo ayuna ya kipsea grade kirikia gatano nalimo kosekero to kwanira akero bakurwa primary school na boigo grade gya kianda funa na chika ukumanya chitariki 27 wika chitariki sano nemo umutinyi komi enda limo korene onkorogona kwanira mungana yichindagira otatigarende ekero tukurigiria mungana security protocols gose bintu biri bikubwatigwa egentegetagani nech container echo kwarare eyo kwarokanga eturera kwa eturera gotenara neturera e container yekero roche sibire go namatemo ebwate ande kwiguru chinsa chia mambi otatiga bono nga ase ekirasi kerige komina kabere form 4 onkorogomete aba primary go saba junior school nigo bakwemukia matemo aiga bayaire ayeli tukoligi mana bako yemo kichinsa chiri 12 bagenda na Aropi lakini umeta ya form fungia gokorero onye no muri mubwesa wo koruchinsa ichiga cha bona wambi saa moja na lie container ko igoru banyoro muri mubwesa abo ekiro muri ogenderete oriondo guchigo koruchinsa chindo onye chemistry echikuo yugunande nande ne container teri koretu gachu skuru asta yako beku ne container ikwa na teba nande ne container bakwenda bayigole igonga eko iguru kabere container ko iguru kabere ase grade security ya form 4 chiturere jirine jiga kali ko ichura akine container onkorogore ne buna kwayero ke trera nende tari mangana dande kintu kende ase kubeka mutemo ayegerinde wakiani oboibi twakwana ire ngomoroki wakwe uri sakara ndibwate ire tari ae na bigo ndibwate
index number yae ekero umoroki wakwe wa risakareriga ni nkobeka RSA umetekero kwa goso amate ekero goso hakira skendi gionsi kia matemu gose exam room kendi gionsi nkoegwo ore risakaragete kwalika na akora matemu kwalika chi erietari yao obekese giga ibwate chitariki bakachinsa mwakora matemu kwa bekese okay ekero kwa bekire sei ego confirm lebo kikiumbikiri kianeke serikali nga nkwarengi kirasi ikigame nkwakoreta matemu ngwakorete gusitokoreti yes bono tatiga renda seri sakariri goko gwekere ribwate baka index number yao nande ngusaini ore riga kwari ekere gwakorire ekero ogenderete usikira wochaka ndibwate rieta ndibwate index ugusaini aiga seri sakarari yao nande kero liko na moina okero nande linde liko swali lili bunero liko iriye kirasi okay na ro kwanyora no bwente kobekese yani go sign in na ende sign in signing ya otiero bono serikali ni mate go sign in ogo sign okobeke signature nga nonde na kono matemo aiga na boigo ekiro to kwanera igo tote bachi container ego se bituo biri bibwate biko gachama sakara aiga amatemo aiga nigo bire chimisano nemo emerongene na bibere 642 containers asinse ya Kenya yonsi wi abana banesoma bokongu abana banesoma bokongu mwibuli ndigongwe tigana igere masome zukuru mapema abana bane egenteke nengelinga ki egenteke gagie goje kenegento gwasomire kurumaega chi container chigo sede chiturere chinchi kogosa do worry about that egenteke right the way the teacher was teaching you straight was teaching you yani nchiro mwalimu ari kama somia straight ayalika yes egenteke no gwanza yes or no akera togende tukwana mangana security gusukore na matemo ya tasarigwa egatie byonkorogo tugukwanera na sense moyende chisimi omete nkwakanya orire ngakira gukora matemu omwalimu ori gose invigilator kera konya wonzo kana nari ondora angega abu gose mwalimu onde bwensi ori ori gutokanga na nero barendete kara konya rari sesimi kiagera bono tabwati kya gukora konya esimi yakonya go scroll rere yiga onkorogo esimi ende yose gutokanga na sama matemu akorekanera echikolimiwa chiasiekerwa segete chegorero kera matemu airire igo karati kada kubol pako musigari oyo nyalendete na tatwale simi okay korengana na serikali egotebanga mobile phones belonging to personnel are locked away chonsi igochikolimigwa chiaga chogosi chiasiekerwa sigete turugotoka gutwara nesimi okay gobona fani na boy goinyore ngonkoro goboni gise komenya ko tia se skuru ende onse samate mwagendrete ginesimi talinga kore nesimi otware tutwara onye tubwati bwa mate bonde bwensi no kolenda amatemo ayo onye turi umorokiwa gose turi amwalimu uri bwente kwenda kolinda amatemo ayega turi gukora nsajindo omwana nigebe ndagera nyumba igebe ndagera ko boni gise gwetange ne school na boko nyara gwa sibiru okanda orutume omwana bwebire ndagera okanda gukora school abana bakora amatemo ndi akora amatemo urenchara abutari barabona bakogera omwana nagu amangana yenchara nkwa mubanga kuru nyomba na kikeli twakwanirete gusi twabere to gukurira kuri wiki elinga mwana onye namangana yendagera oyino mwana kwa bangetekero kunasoka aye motiga agenda na Nyasaye agenda akora matemwali okay igoto bose koroka no kugweta ne banko eta kwalenge ne ba kisi primary matega to bose gusiaruka guciara korogo igo bana kise mkwaro ka primary ye gotega na ngote munagendere taro to bose kuminyoka uciaro siaro konya kwa bekiru toende gukorigi central police ga ati nango taivati kana na mwana bono tiga nenche ngitire ndi bono okay no problem ete pare ndabo igonga onde bwensi onye tubwati bwa mate bonde bwensi na mate mwa korekana se chiskuru to bwana tigo ikange negitagie skuru okay igobone esukuru igere bulletproof don't ever enter inside nani nigebuate bono bure ndio botingiri papa pupa onye omwana ogo oebendagira ayegenda ngene sukuru kwali maega iga bwate ege kabu keriga rutago chime kaichori geteretari aye
anyore ndagira ekiroto gukwanira mangana yoborendi naboigo ntoroche ewizara yichiseminige bwatiranete na interior eri yoborendi bwaime eri ekoragwo nere omusiki Kipchumba Murkomen anemono asoko ene kibuna abanyanyimbo mbabo tukiri baisaine enaki kinagote byonkorogo igogo kwenda koleta kimbele andose samatemo korekana igonga abanyanyimbo mbarora abanyanyimbo mbabo tukira sinjira engikira nukimba uchiase siendi kuleta kimbele kabatari abago tuko kobabuna chini vigilator na bwigo supervisors mbali bamanyire ne kyombekeri kyo kurika barimo kya Teachers Service Commission ekyombekeri kya TSC na kige kubwatuka gusena kike bwata marieta abali bonsi bamanyekanite buna vigilators na bwigo supervisors ase school gose bago chikolenda na bwigo gotendera amatemo agendete ase school na bwigo ekero tukwana ni vigilators ngakira aboroki wange 200 niko bako bainsi omu vigilator yomo igonyo kubwate aboroki wa 200 chini vigilator chibone tuko school yu nego chire 10 ngakeri ni vigilator yamo ako tenera bana 200 okay yes ebyo bunebyo aine gati ya guidelines chiri chibekire ne serikali nabo igo controlled access ne nago tenga toboza ko tobone tukominya ka uchi school kostege tuko kele yani kuleta kimbele mbele ne container you know ko igwa sere tobone tukominya ka uchi aroro nabo igo ondo bwese urato ko kubwata obwateri sakarari koro kana ngandi bwate amangana ya matemu ege sibe miaka ni 10 uraita ne gazeti is there no problem hiyo ni kimbele inki ayo go chikokora ne gazeti chinga kichiga gazeti ngwara basoma mama hivyo abatari kila mtu akae kinyuma tabatari please usikae oko endoko ngati omotu papa uta machikate bikunga ki esukuru tigago ikange ya ikange esukuru ayo minyogete ese njoni metero bwatanduraga ni gukwana tokogenda se mutimo komoke asense moyere de tonyora mangana amaya ose tonyora mangana maya chinsa isato cha bono mwambi nabo igo korwa sense moye TV nabo tokogenda gusanga korende nabo tokora kenda aseti tuka akeigo onkorogo yabacha ogo nkwanire tari bakango kwana Matilda obaigwa mwanchumo ligererio Ogetembe Television Network no mwanchumo tegererio Ogetembe FM mugakanche misi onkorogo iri eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga niko chire chibirengo nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya bwigo
chiria chia mache inyuranga chirange chiga nigo chiri kurwase chiri chiri kuririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganiri erangiga aseduke ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi Boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Customer Best Herbal Shop nigo eukurereria obubwenia abetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer ejuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yoroima, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts, fistula, prostate problems, GSTI, marwire yeri sankwa, uric acid, fatigo gatiyana yande amange. Tutarere aseduka yaito, magega ya Cooperative Bank, mbarabare nase ebengi ya Family Bank yarenge. Chinsege chinde, Post Farm Plaza, ground floor, na Boigo runde rwa Discount Plaza, ejuri mbarabare na KTRH. Asamange tuakere simiasa 0710-540968 Usem 0733-990052. Isiko yabise nabona botambe nigoto kunyaraka batwarigereria abarai ao kusema bibateli bagalia bene kobwa muno asaro wangora gusi tonyaka batokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera in fact bogirango wo nere ntangani you succeed the unity of opposition ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari 15 nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemeremo yabo kumaena gwanya saye mbolinga chipara chiane nche by the time nkorwororo konyana igoire chipara kisi county otabare eyamate yabo nereri abana bane no bale emeremo bale abandi no bale Kenya iga babere na bande batatungu bali ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unity of opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that total can gain Buyago. Na agaro tu alenga bake nyorete ntwara esreto katakunga matego itiro mosongo neke mane nabo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru bono mataba agosuka ogotigere goli kwa nyonsi bagacha sende bali mu abasongo bagantebi organize strike mini school captain ndo tware principal ndo jinga na isene
You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tata idio choko kare ruwe bata ito ko banga kare. Yani abasongo matageze mboga ambega iga. Nkoro mwabiriko nangeze ngijaro mwabirika. No way. Na yani ko kwali ko tete ko set team yawe yatebanga ngwaye no musaja ko boli. Bona ayuro na gotebi ebintu ebyonse na gotebi korugese na nse ko gotebi na kinete gocha na visa ino to ko iwonga wino musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miagetemba Television na Harun Ototo. Springfield Medical Vision Center nigomona egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation na buigo obubwenia kukora bari ensemo y'uburingiro go laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso na buigo ensemo ya mainugo dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakiresiamiasi number 0745-268031, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokoreriobia. Enyagitari ya Nuga Best n'enyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga best nigo bole obwiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisike Sumu nja Samarieta ngoro kwanongaki ana rwaleta marwaire ara mange nkagenda chinyagitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chinyinga konyoro obogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bugweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa marwire amange abuna amarwire yesukali amarwire yenda amarwire yomogongo na yande amange we call your prostate eno borwire bwa sundwira abagaka sana bwe sukari
what you call the genesis of diabetes ngaki burwire bw'esukari bwogosa omubiri ogoime hypertension no burwire keramanyinga kogenda iguru somubiri Walfit itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire enjere ntangani itosomete ingendu nga conventional medicine yani ubonyagitari obwa kawaida itosomete ingendu nga nutritional medicine na marioga alyakurwese endaga yaito ya kawaida kwa mfano we have ntubiko amino acids ntubwate fat acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko lya marwaire njirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akurwese mete twarwa marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa biga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills